Калыкын ик эн поян сылнымут поянлыкшылан эпос шотлалтеш. Тӱҥ шотышто тушто калыкын чумыр илышыже сӱретлалтеш. Мутлан, руш калыкын кумдан палыме эпосшо «Слово о полку Игореве», карел ден финн-влакын «Калевала», а марий-влакын «Югорно». «Югорно» — марий калыкын икымше эпосшо. Анатолий Спиридонов тудым 17-ше ийла мучаште возаш тӱҥалын. 2002 ийыште эпос посна книга дене савыкталтын. Анатолий Яковлевич тушто йомак, калык пале, тушто да муро гыч марий калыкын илыш-йӱлажым, шонымашыжым да сылнымутшым почын ончыктен. «Югорно» — почеламут семын возымо марла да рушла лекше изданий. Тудо 33 мур гыч шога. Эпосышто калыкын иктеш чумыргымыжым, кокла курымысо илышыжым раш почын ончыктымо. Шукерте огыл тудо кокымшо гана савыкталт лектын. «Югорно» эпос моткоч йодмашан. Ты книгам республикысе чыла книгагудыш колтенна. Тиражат кок пачаш шукырак, 200 экземплярым савыктенна. Мыйын шонымаште, тиде эпос рушлан гына огыл, марий калыкланат оҥай лийшаш. Марий йылмыш тудым Анатолий Мокеев кусарен. Мыланем, автор семын, чылажат келшен. Мый тудым эше журнал гычак кусараш тӱҥальым, журналыште печатлалтмыж годымак. Вара, тудо шуко вашталтышым колтен, тиде тоже йӧсылыкым луктын. Вот. Мый ик семын кусарен пуэнам, а тудо ешартышым ыштылын, тушто кӱчыкемден. Вот. Паша ышталтын. 2014 ий мучаште Марий Элыште идалыкын книгаже конкурсым иктешленыт. Тушто Анатолий Спиридоновын «Югорно» эпосшо сеҥышыш лектын. А тиде книган сӱретчыже Андрей Бакулевский книган эн сай сӱретчыже номинацийыште сеҥен. Лачак тудо шукерте огыл кокымшо гана савыкталтше книгалан сӱретым келыштарен. Тиде икте. Вес кугу сеҥымаш — 2015 ий тӱҥалтыште «Югорно» эпос эстон йылме дене савыкталтын. Тудым Арво Валтон кусарен. Икмыняр жап ончыч тудо мыланем пӱтырале, манеш, вот тыгай уло кумыл, тендан Анатолий Спиридоновын «Югорно» эпосшым эстон йылмышке кусараш. Тый кузе шотлет? Тидым ышташ лиеш але уке? Ну, кузе огеш лий? Мый тиде произведенийым моткочак йӧратем, моткочак пагалем, Анатолий Спиридоновым саламлем тиде сылнымут сеҥымашыж дене. И мутат уке, мый тудлан вот порын гына ойлышым, и ойлышым тиде сылнымутым, тиде эпосым эше марлашке кусарен уста поэт Анатолий Мокеев манын. Тудо вот эше йодо, кузерак кусарымаш, кусарымаш моткоч сай тоже йоҥгалтеш. И сандене вот тудо шинчын и тыгай суапле пашам ыштен. Мом мый эпос нерген каласен кертам? Мый тудым уло кумылын кусаренам. Авторын йылмыже мыйым моткочак куандарыш. Йомакыште эртыше гына огыл, кызытсе илышын кышаже раш почылтеш. Автор тӱня ужмаш да марий калыкын волгыдо илышыжым моткоч сайын почын пуэн. «Югорно» эпос марий калыкын илышыжым ончыктышо поэтический произведений. Тудым ынде марий да руш йылме дене веле огыл, эстон йылме денат лудаш лиеш. Кӧ пала, ала ончыкыжым марий эпосым эше моло финн-угор йылмылашкат кусарат. Тунам ме Элиас Лённротын «Калевала» семынак марий эпосым кугешнен лудаш да тудым шымлаш тӱҥалына.